Saluton! Mi estas Gabin, kaj ankaŭ kelkaj monatoj mi decidis lerni Esperanton. Jes, Esperanto, tiu internacia lingvo, kiu malmulte konas kaj eĉ malpli parolas. Por trovi Esperanto-parolantoj, mi decidis petveturi tra Eŭropo por renkonti ilin. Mi havas 6 liberaj monatoj, do ek al la malkovro. Jes. Mi pensas ke vi komprenis. Sed la lingvo kiun mi nun parolas estas Esperanto. Kaj nun, jen mia rakonto. Nun, ke mi estas survoje, ni povus paroli iomete pli pri Esperanto mem. Esperanto estas konstruita lingvo kreita antaŭ 150 jaroj, kaj nun estas inter 1 kaj 2 milionoj da parolantoj. Ĝi estis konstruita en la celo, ke ĝi estus facile lernebla, tre regule, sen esceptoj. Studoj montris ke povas esti ĝis 10 fojoj pli rapide lerni ĝin ol la angla aŭ la germana. La valoroj de la lingvo estas profunde internacia. Dank al Esperanto, ni povas faciligi komunikado inter popoloj kaj pli facile atingi ilin. Tiu estas mia celo, atingi ilin kaj malkovri pli pri tiu lingvo. Mi konatiĝas kun esperantisto en Granado, kiu vivas pli malpli sole en la kamparo. Do mi decidis akcepti sian proponon gastigi min. Mi esperas, ke mia nivelo estos sufiĉe alta, ĉar mi komencis lerni Esperanton nur antaŭ kelkaj monatoj. Mi nomiĝas Antonio, kaj mi konis la unua fojo la Esperanto en la jaro 1973. Kelkaj homoj faris malgranda kurseto en la gimnazio. La kurseto daŭrigis 2-3 semanoj. Poste mi forgesis la tuta Esperanto. En malbona parto de mia vivo mi ekserĉis kelkaj kontakto ilo por lerni. Mi konis kelkaj esperantistoj kiu venas tie. Por mi está tre bone por la capo, por mia problemo, por mia... Tiu loko nun estas loko que hava malpli da akvo y ni hava problemo por atingi ĝin. Mi devas ĉerpi ĝin ekde 120 metroj. Kiam mi estas gastigita, mi volas provi helpi ilin kiel ili bezonas. Mi vere konscias, ke mia vojaĝo, kiel petveturanto kaj petante gastigo, kostas min vere malmulte, kaj mi estas je la bonvolo de homoj. Do, mi volas helpi ilin kiel mi povas. Jam estas la fino de mia unua restado ĉe Esperantisto.
Kai mi spertis che la lingvo funkciis. Ec se ni ne ambau perfecte parolis la lingvon, ni vere bone intercomprenis, sen uso de alia lingvo. Antonio clarigis al mi che estas Esperanto urbo en Germanio, do tion estos mia sekva halto. Tiu estas la loko en kiu mi dormis, estas granda parko kiu estas iam perdita sed perfekta por mi. Tiu nokto mi dormis en mia tendo kaj estis eble malpli 4-5 gradoj, nun estas malpli 2 gradoj mi pensas, kaj dum la nokto estas vere malvarma. Mi vere scivolemis pri tiu Esperanto urbo. Kial iu urbo povas havi tiun nomon, kaj ankaŭ ne estas kutima ke urbo subtenas publike Esperanton. Estas vere nekutima afero vidi tion en tute normala urbo. Tie Esperanto estas klare videbla sur la stratoj. En Herzberg mi renkontis Zofia kaj Peter, kiu estas du esperantistoj, kiu kreis la Esperanto-kulturcentron kaj multe agadis por agnoski Esperanto en la urbo. Do mia nomo estas Zofia Korodi, mi devenas el Hungario. Vivas en Herzberg jam preskaŭ 19 jarojn kaj okupiĝas pri Esperanto ekde mia studentaj jaroj. Esperanto en Herzberg havis sufiĉe longan historion jam kaj dank al Joachim Giesner, kies nomon ni nepre devas mencii, kiu estis la ĉefo de la stacidomo ĉi tie, kiaj havis jam kontaktojn kun la loka politiko, kun ĵurnalistoj, multe laboris, agadis kaj raportis pri tio. Peter Silver daŭrigis, transprenis la klubon de 1976. La malfermo de la centro, kiun nomas jam Esperanto-centro, kaj tiu adreso Grubenhagenstrato 6, kaj la domo transdonita grandparte nur al Esperanto-celoj, estis 2004. Ni kolektas ne nur librojn, sed ankaŭ jarlibrojn, broŝurojn, gazetojn, periodaĵojn el la tuta mondo. Estas de faltfolioj ĝis turismaj prospektoj, ĉio. Do tiam mi ne povas librojn pli malpli, estas nun laŭ mia scio ĉirkaŭ 12,000 libroj, kaj aldoniĝas kompreneble multaj fotoj, sonmaterialoj, filmoj, reklamiloj, historiaj bildkartoj, kolektaĵo de poŝtmarkoj, moneroj, flagoj, sakoj, kongresinsignoj. Do ne estas nur biblioteko, estas ankaŭ kiel eta muzeo. Grava punkto estis la kunlaboro kun la ĝemelurbo en Gura, en Pollando. Herzberg havis tiun ĝemelurbon jam de 1993, sed la kontaktoj iom paliĝis kaj malmultiĝis, do venis iniciato de urbestro Gerhard Walter vigligi la ĝemelurbajn kontaktojn kaj petis nin flegi tiujn per Esperanto.
Kio estis ankaŭ iu simbola afero uzi neŭtralan lingvon inter la du landoj, inter du urboj, inter du malsamaj kulturoj. La bona kunlaboro kun Herzberg, kiu ankaŭ agnoskis Esperanton en 2006 kaj aldonis la kromnomon Esperanto-urbo. Do tiu, ni diru, subteno, morala subteno flanke de la urbo kreskis sur tiu bazo. Kai daŭre kreskas kaj ni serĉas komunajn terenojn kie Esperanto povas montri siajn valorojn. Herzberg estas vere aparta urbo por Esperanto. Sed mi devas konfesi ke ne estas urbo kie ĉiuj homoj parolas Esperanton kiel oni povas pensi. Tie estas agademaj homoj kiu sukcesis videbligi Esperanton. Dum mia restado, estis nek eventoj, nek junuloj. Do, mi volas sperti novan esperantan lokon. En Germanio, estas alia loko, kiu estas la Esperanto-stacio. Mi estas Ralf, kaj mi estas la staciestro de la Esperanto-stacio. La Esperanto-stacio estas kiel oni preskaŭ povas diveni de la nomo, estas stacidomo aŭ eksa stacidomo, do estas oni konstruis ĝin en 1865, estas tre bela malnova domo. Oni transprenis tiun domon en tute kaduka stato kaj renovigis, kaj estis de la komenco la ideo ke ĝi iĝu renkontiĝejo internacia por esperantistoj. Kaj ankaŭ malferma domo por la lokuloj kaj la homoj de la regiono, kiu ĉi tie ankaŭ povas krei kulturon aŭ fari aliajn eventojn. Sed ĉiam sub la tegmento de ĝuste Esperanto-stacio kaj ankaŭ kun konscio ke estas esperantistoj kiuj estas la gastigantoj kaj ni volas krei etoson esperantistan en la domo. Estas nun jam preskaŭ 5 jaroj ke la proceso komenciĝis, ĉar komence ja estas trovi la lokon, fari negocojn, premi al la fervojo, fakte vendi ĝin. Mi devis dungi arkitektojn por fari planojn kiel tiu domo povas funkcii kaj ĉu entute eblas laŭ modernaj reguloj kaj laŭ modernaj bezonoj funkciigi ĝin kaj renovigi ĝin. Ni bezonas lokojn kiuj estas veraj, kiuj estas ekster la reto, kaj la Esperanto-stacio celas esti unu el tiuj lokoj en la mondo kie esperantistoj povas kunveni kaj senti sin hejmaj. Esperanto estas ege forta ideo, ni foje eble forgesas pri tio, sed ĝi ĉiam havis kaj daŭre havas la potencialon entuziasmigi homojn kaj do kiam tio kuniras ke ideo povas entuziasmigi homoj kaj samtempe la iloj estas alireblaj por lerni la lingvon, tio efikis en tio ke hodiaŭ en unu tago verŝajne pli da homoj lernas Esperanton ol antaŭe en 10 jaroj. Ankaŭ pri tio ni foje forgesas ke la nombroj estas tiom multege pli grandaj. Antaŭe unu el la plej gravaj funkcioj de asocioj estis simple kunigi esperantistojn, certigi ke ili scias kiu ankoraŭ estas esperantistoj. Sed tio nuntempe okazas en Facebooko kaj aliaj platformoj. Tiuj lokoj kiel Kresiliono, eble kiel ECI, kiel Esperanto-stacio, kaj ankaŭ lokoj la Esperanto-domo en Sidneo, ekzemple, ekzistas ja en la tuta mondo. Tio laŭ mi havas gravan rolon en la estonteco por videbligi Esperanton, por facile kunigi homojn, por doni lokon kie oni povas labori kune. Ĉar antaŭe estis la kluboj, la loko en kiu povas ankaŭ esti oficejo, en kiu oni povas kune evolui ideojn, kaj se la kluboj ne plu estas en sama maniero, ne plu estas eble fizikaj kluboj, oni ja bezonas aliajn fizikajn lokojn, kaj
belaj domoj, bone funkciantaj domoj, kiel Castigliano, kiel Esperanto-stacio. Pri la Esperanto-stacio estas unu grava frazo, kiun mi ofte ripetas, ke ni klopodas krei lokon por la estonta movado, ne por la pasinta movado. Dum mia restado ĉe la Esperanto-stacio estis gej semajnfino. Gej estas la asocio por germanaj junaj esperantistoj. Kaj estis tute nova por mi renkonti aliaj junuloj kiu parolas Esperanton. Tio estas freneza por mi, ke estas junuloj kiu uzas Esperanton por interparoli, amikumi, eĉ festumi. Tiu evento donis al mi la motivon partopreni pli da Esperanto-eventoj kun junuloj. Kaj tio estas perfekta, ĉar ili informis min, ke post iom da tempo estos la IOFO, la Internacia Junulara Festivalo. Do, ek en Italio! La vojaĝo ankaŭ estas farita el ŝancero. Mi nur haltis survoje, kaj kiam mi estis kun esperantistoj apud Venecio, ili diris min, ke la karnavalo estis dum tiu periodo. Mi tute ne planis tiun halton, sed ĉiam plani ne estas mia maniero vojaĝi. Mi alvenis iomete frue antaŭ la evento. Kun alia esperantisto, ni decidis marŝi en la montaro dum kelkaj tagoj. Estas frue aprilo, do restas neĝo, sed vere pli multe ol ni pensis. Marŝi en la montaro estas la pli bona maniero ekoni unu la alian. Kaj mi malkovris, ke li estas volontulo de Tejo. Li invitis min en Rotterdamo, do certe ni revidos unu la alian. Kaj nun estas la tempo kune reveni al IOFO, la Internacia Junulara Festivalo. IOFO do estas ankaŭ ĉiujara junulara Esperanto-renkontiĝo, kiu estas organizata ĉiam en Italio kaj ĉiam ĉirkaŭ Pasko. Kaj laŭ mia scio ekzistas jam ekde 40 jaroj pli malpli, do sufiĉe longa historio. Kaj estas
kiel c'è multa tiai Esperanto renkontiĝoj, ke junuloj simple renkontiĝas, havas la ŝancon paroli la lingvon, sed ankaŭ partopreni interesajn projektojn pri trenadoj, quasi trenado pri demokratio kaj lingvaj rajtoj ekzemple dum la IUFO. Do estas okazo por renkontiĝi, amuziĝi, por rekoni aliajn junajn Esperanto-parolantojn. Estas kelkaj tiaj Esperanto-tradicioj, tion kion la esperantistoj ŝatas nomi sia kulturo kaj fiere montri al la ekstera mondo. Do estas kelkaj tradicioj kiuj iom evolviĝis dum la jardekoj de Esperantumado. Kutime dum unu el la lasta vesperoj de renkontiĝo, kaj estas kiel oni havas scenejon, kaj estas kiel talent montrado, do simple homoj kiuj havas ian hazardan talenton, kiel kantado aŭ muzikumi kun iu instrumento aŭ fari iun stultan teatraĵon, do povas esti de amuza ĝis crinĝa ĝis io en la mezo trola, estas ĉiam sufiĉe distre. Kaj homoj simple prezentas diversajn aferojn tie, kaj estas amuza ĉeesti, specife kiel ano de la publiko, ĉar vi povas ridi pri la aferoj kiuj estas tro embarasigaj, vi povas ĝui la bontalentajn homojn, vi povas kaj simple iom moki vin mem kiel movado eble. La trinko-manĝanokto estas iu vespero dum Esperanto-renkontiĝo, kiam homoj el la diversaj landoj kiuj partoprenas prezentas tradiciajn aŭ iel-tipajn interesajn trinkaĵojn kaj manĝaĵojn el sia lando. Do kompreneble ĉe la franca tablo estas ĉiam multe da bona vino kaj multe da fromaĝo, ĉe aliaj tabloj povas esti io alia, kaj la ideo estas ke ni simple povas iri de tablo al tablo, ni povas manĝi, ni povas lerni iom pli pri la kulturo de la homoj, kaj iam kuŝi ebrie en sia lito kaj vekiĝi kun iom da kapdoloro. Tio estas la trinko-manĝanokto. IOFO estas la pli granda Esperanta renkontiĝo kiun mi partoprenis. Estas multaj junuloj de tre diversaj landoj. La etoso estas nekredeble. Mi estis plej multe kun junuloj kaj ni facile interparolis. Mi miris kiel la junuloj estas la samaj en Eŭropo kaj ni havas la samajn interesojn. Dum tiuj tagoj mi vere spertis kio estas Esperanto-aranĝo. Kaj nun mi volas partopreni pliajn. Sed antaŭ tion mi volas malkovri la Balkanoj. Tiu regiono ĉiam allogis min. Do, mi decidis dediĉi tutan parton de mia vojaĝo tie. Kaj espereble mi renkontos esperantistojn. Hodiaŭ estos ankoraŭ plena tago da vojaĝo kaj plena tago da petveturado. Do ni vidos kiel tio funkcios, ĉar mi esperas ke tiu tiel bone funkcios ol hieraŭ, ĉar hieraŭ mi veturis dum 800 pli ol 800 kilometroj dum unu tago, kiu estas ege bona distanco. Do espereble hodiaŭ estos simila kaj mi baldaŭ alvenos en Kroatio. Jen, la tendo estas pakita, kaj nun mi pretas por petveturi kaj daŭrigi mian vojaĝon. Tendumado ebligas min dormi en lokojn kiuj estas mirendaj. Antaŭ tiu vojaĝo mi neniam tendumis sole kaj tiom perdita en la naturo. Kaj mi devas konfesi, ke certe ne estas la pli facila vojaĝrimedo. Ĉar kelkfoje estas tre malvarma,
Au vi pensas, che estas bestoi circau vi dum la nocto? Sed mi vere shatas tiun solezain kai unicain momentoin. Nun mi estas tute perdita en la serban kamparon. Do mia celo estas atingi iu nacia parko kiu nomiĝas Tara kaj mi devas trairi montaroj kaj mi pensas ke mi prenis la pli mallonga vojo sed ne la pli rapida, ĉar vi povas vidi tie ne estas ŝoseo, nur estas malgranda vojo kaj estas la pli granda vojo de tiu parto de la regiono. Do mi petveturas, sed mi pli marŝas ol mi petveturas, ĉar ne estas multaj aŭtoj kaj la aŭtoj kiuj trapasas eble veturas por 5 kilometroj aŭ 10 kilometroj. Sed estas vere amuza kaj mi malkovras tion parton de Serbio kaj mi ŝatas esti en la naturo kiel tie ekstere. Estas pli agrabla ol petveturi sur la aŭtoŝoseo. Do mi tranoktis tie en Tara Nacia Parko kaj mi estis tute apude lago kaj verdaĵo. Estas ege bela loko. Mi vere ŝatis esti tie. Estas perfekta loko kaj mi estis tute sola kaj tute trankvila. Tio estas vere bona veko. Mi dormis do sole en la naturo. Tie estas mia tendo. Kaj estis kelkaj ŝafoj kiu venis dum la nokto por saluti min. Kaj ili estas de la alia flanko de la kamerao. Kaj mi vere bone dormis. Mi estas en perfekta loko, vere trankvila. Kaj la suno nun leviĝis. Mi nun estas en la vilaĝo de Lubenice, kiu estas tie en la pli alta parto de tiu monto. Tie estas la plaĝo en kiu mi dormis. Estas vere for, sed vere estas bela vidaĵo de tie.
Sur insulo en Kroatio mi renkontis Ivica, esperantisto kiu loĝas tie ekde ĉiam. Nuntempe estas senlaboristo, kun tro multe da okupoj, laboroj, pagataj, nepagataj, sed travivantaj. 57-jara, paŝtisto, konstruisto, amatora fotografo, esperantisto. Do tiutempe mia frato iris en meza lernejo en Split kaj trovis en antikvariato malnova lernolibro de Esperanto. Li donacis al mi tiun libron kaj mi paŝtante kaprinojn, gardante kaprinojn, ke ne formanĝu vitejojn, iomete komencis lerni. Iomete amuze, iomete ne tre serioze, daŭrigis lernado en Jugoslavia armeo. Servado de Jugoslavia armeo. Tio tuta tempo plaĉis al mi, do ideo ne estis problema, sed tempo por lernado estis iomete problema. Tuj lernante Esperanto kiel maldekstrulo, ekologisto, verdulo, kiel jam klarigi ĉiuj okupoj, mi eniris en SAT. Kaj mi ĉiam homoj akceptas kiel bona persono. Mi pensas ke denaske ĉiuj homoj estas bonaj. Ili poste pro la iuj interesoj, pro io, pro monoj, povas malbonigi. Do tio ja estas alia afero, tio mi ne povas ŝanĝi. Mi restis semajno ĉe li, kaj vere ŝatis tiun simplan vivon. Resti kun kaprinoj, labori iomete, sen tro da zorgo, tio estis por mi ekstertempaj momentojn. Eblis por mi sperti tiujn nekutimajn lokojn dank al Pasporta Servo. Pasporta Servo estis kreita antaŭ pli ol 50 jaroj, kaj ĝi ebligas esperantistojn vojaĝi tra la mondo. Ĝi je la komenco estis libro kaj nun estas retejo, kie vi povas proponi via domo kiel gastigloko. Pasporta Servo vere montras la ligilo kiu estas kreita inter esperantistoj kaj vojaĝo. Estas multaj rakontoj pri homoj kiu facile vojaĝis tra la mondo pere de Esperanto kaj Pasporta Servo. Kaj mi, nuntempe, estas ankaŭ la pruvo ke ĝi funkcias. Dank al Pasporta Servo, mi konatiĝis kun Josip, kiu gastigos min sur la kontinento en Kroatio. Che tiu gastigado estas utila kaj por mi, kaj por tiuj homoj, kaj ĉefe por la movado. Ĉar mi gastigis, ekde kiam mi komencis okupiĝi pri Esperanto, mi jam gastigis homojn, sed pli intense mi faris tion ekde kiam mi fariĝis membro de Pasporta Servo. Vojaĝantaj esperantistoj pruvas, ke Esperanto funkcias, kaj do ni devas, kiel personoj aŭ kiel institucioj, ni devas subteni ilin dum la vojaĝo kaj gastigi ilin por tranokti aŭ manĝi kune, do tio estas plej malmulte kiel mi povas fari, ĉu ne? Oni vidas kiel funkcias Esperanto, ke oni plibonigas sian lingvoscion, kaj krome familioj, ekzemple mia familio kaj familioj de miaj geamikoj, do ĉe ili diskoniĝas tiu ideo pri la neutrala lingvo Esperanto, kiun oni vidas en praktika funkciado. Ofte regas la opinio, ke en la movado mankas junaj esperantistoj. Do tio estas nur parte prava, tamen la lingva nivelo ne estis tiom alta kiel nun. Estis multaj junaj homoj, kiuj estis komencantoj, ni diru duone esperantistoj, kiu ŝatis la medion, sed neniam lernis Esperanto ĝisfunde. Nun estas la tempo por mi daŭrigi mian vojaĝon ĝis Bosnio
kaj specife Sarajevo. Mi alvenis en Sarajevo, kiu estas la ĉefurbo de Bosnio, kaj estas urbo kiu estas fama pri la milito kiu okazis tie. Do, yes, estas grava urbo por tiu parto de la Balkanoj, kaj oni povas vidi sur kelkaj konstruaĵoj la truoj de homoj kiu pafis. Kaj, yes, eĉ se la urbo multe rekonstruis, estas kelkaj malnovaj kiu restas, kaj oni povas vidi ke, yes, estis milito tie, kaj devas esti vere malfacila tempo vivi tie dum tiu milito. Estas la fino de tiu vojaĝo en Bosnio kaj Sarajevo. Kaj tiu restado en Sarajevo estis vere bona. Mi ege ŝatis tiun urbon kiun mi tute ne konis. Kaj tiu urbo estas tiam interesa sur multaj aspektoj. La milito kiu okazis antaŭ kelkaj jaroj, kaj ankaŭ ĉar estas multe da religio kiu estas tie samtempe. Kaj mi ne scias, sed mi vere ŝatis tion etoson en la urbo. Do espereble mi revenos tie post kelkaj jaroj por remalkovri tion urbon. Nun mi havos mian pli grandan vojaĝon, pli ol 3000 kilometroj. Kaj antaŭ la vojaĝo, mi certe neniam pensis, ke ĝi fariĝu tiom normala en mia vivo. Petveturi 3000 kilometroj ŝajnas al mi kiel tute normala. Mi nun komprenas kiom multe mi evoluis dum tiu vojaĝo. Mi nun estas en Rotterdamo, kaj mi estas en pli malpli unu el la Esperanto urbo, ĉar estas la centra oficejo kiu estas en Rotterdamo, kaj ankaŭ UEA kaj Tejo. Mi nun iras en la direkto de la centra oficejo en Rotterdamo, kaj tiu estas ege grava konstruaĵo por la Esperanto movado, ĉar estas la loko en kiu delonge estas UEA, kiu estas la Universala Esperanto Asocio. Kaj tiu konstruaĵo estas vere granda, kun multe da libroj pri Esperanto, en Esperanto, kaj estos baldaŭ vendita, ĉar tro malnova, kaj oni devas fari multe da renovaĵoj tie.
loĝas en la volontula domo. Estas domo kie loĝas volontuloj de Tejo kaj ili restas tie dum 1 jaro por helpi Tejo en sia agado. Mi nomiĝas Wojtek, mi estas Polo, mi estas volontulo de Tejo. Nuntempe mi loĝas ĉi tie en nia kara volontula domo. Mi simple amegas tiun ideon de la libera lingvo, kaj por mi, kiam mi eksciis pri la tuta ideo, pri la lingvo problemo, kiu ne estis tute plene evidenta kaj komprenebla por mi komence, sed kiam mi pli longe interesiĝis pri tio, estis por mi tute klara ke Esperanto estas io por kio mi volas doni parton de mia vivo, ni diru, almenaŭ simple eklerni. Do, fine, post miaj studoj antaŭ jaro, mi trovis bonan momenton en mia vivo por komenci lerni ĝin. Do, estis komence de pasinta jaro, kaj ĉio iĝis tre rapida poste, ĉar nur post kelkaj monatoj fakte mi trovis tiun oportunon de volontulado kaj elloĝis al Rotterdamo. De komenco de la kurso ĝis mia akcepto de mi kiel volontulo estis 8 monatoj. Do fakte mi estas ankaŭ iomete ekzemplo ekzemplo ke oni vere povas tre efike kaj tre rapide lerni la lingvon. Tejo, mallonge tutmonda esperantista junulara organizo. La ĉefa celo laŭ mi estas simple disvastigi scion pri lingva problemo kaj pri Esperanto kiel respondo al tiu lingva problemo. Temas pri disvastigo de edukado kaj trejnado, ne nur pri Esperanto fakte, sed ankaŭ pri valoroj kiujn ni kiel Esperantujo aprezas, kiel mi ne scias, egaleco, libereco kaj ankaŭ tutaj aliaj. Foje daŭre mi havas tiujn pensojn kaj tio miras min, ke mi vivas en tre speciala loko, kie Esperanto estas uzata ĉiutage kiel komuna lingvo de loĝantoj. Do, ni ne nur uzas ĝin en oficejo, kie ni laboras, dum nia labortago, sed ankaŭ post la labortago, kie ni sociumas, eĉ ludas kartojn vespere, faras ion ajn ĉi tie, ni uzas praktike nur Esperanton. Iom stranga afero, ĉu ne? Sed tiel ni ĉi tie vivas. Junuloj ne konscias pri ekzisto de Esperanto kiel la lingvo kaj kiel la ideo, kaj eĉ kiam ili ekaŭdas pri ĝi, ili simple imagas ĝin kiel iu interesa fakto, nenio tre serioza, ĉar ili ne vere neniam aŭdis pri tio, sed kiam ili vere vidas, ke tio funkcias kaj kunigas homojn, tiam vere estas io tre pova kaj tre alloga. Aŭ eble mi simple volas kredi en tio? Post semajno da restado kun la volontuloj de Tejo, ŝajnas al mi kiel tute normala, ke en iu domo junuloj nur parolas Esperante. Antaŭ kelkaj monatoj, mi eĉ ne pensis ke ĝi povus reale ekzisti. Do certe Esperanto vere funkcias. Kaj mi sentas, ke ili uzas la lingvon kiel ilo, kaj ne kiel idealo kiu parte funkcias. Estas simple pli facile uzi Esperanton
ol alia nacia lingvo. Kai nun esas la tempo iri en la lasta halto di mia voyaggio. Danio. Mi electis Danio, char ci tie esas festivalo kiu nomigas Roskilde, kun esperantisto teamo de volontuloj. Mi alvenis iomete antaŭ la komenco de la festivalo, kai estis vere agrable vidi la festivalo konstrui sin paŝo post paŝo. Roskilde estas tre granda festivalo, kun pli ol 100,000 partoprenantoj. Estas kiel urbo dum unu semajno. Ili eĉ konstruas stacidomon por la festivalanoj. Sed mi restas kun malgranda grupo da esperantistoj, kun la volontula teamo, kaj la vivo estas tiom agrable. Nia laboro estas tre simpla. Ni kontrolas homoj kiam ili eniras la festivalon, kaj kiam ni ne laboras, ni ĝuas kune kaj partoprenas koncertojn. Nun estas la fino de mia vojaĝo tra Esperantujo kaj Eŭropo. Mi certas, ke Roskilde estas perfekta por fini tiun aventuron. Por mi, pli ol ĉie, Roskilde reprezentas Esperanto, kiel mi spertis ĝin. Estas tre diversaj homoj, tre junaj, pli maljunaj, multaj naciecoj, homoj kiu komencis lerni la lingvon antaŭ kelkaj semajnoj, spertuloj, agademaj homoj en la movado, kaj Esperanto estas uzita ĉiam por komuniki inter homoj, kaj la lingvo mem ne estas la kerna fokuso. Homoj estas tie por ĝui kune, labori iomete kaj certe amuziĝi. Sta nocturno